Ketika itu Abraha dan pasukannya akan mendatangi kota Mekah untuk menghancurkan Ka'bah. Dia menaiki gajah bernama Mahmud serta bala tentaranya dalam jumlah besar. Pasukan yang dipimpin oleh Abraha merampok harta penduduk termasuk unta milik Abdul Muthalib. Begitu sampai di Wadi Muhasir, tiba-tiba semua gajah menduduk lemas dan tidak memiliki kekuatan untuk melanjutkan perjalanan menuju Ka'bah. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan pasukan burung ababil dengan membawa batu dari neraka dan menjatuhkannya ke pasukan gajah. Pasukan gajah lantas bergelimpangan akibat panasnya batu yang dibawa oleh burung ababil, dan akhirnya pasukan yang dipimpin oleh Abraha pun gagal menghancurkan Ka'bah.